Nunarsuarmi sorsuttoqarnera aningaasanik nalikinnerulersitsivoq. Suullu tamarmik akitsoriartuinnarnerat atuisartunit aamma malugineqarpoq. Aningaasat eqqarsaatigeqqissaarnarpoq qanoq atissanerlugit soorlu. Ila qaamannaallugu nerisassaqassagutta, akissaqassagutta. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Qaqortumi politiit upalungaarsimasut portørillu sumiiffimmi uani inuup toqungassutimaanik ullumi qaqitsipput. Qaqortumi eqqaaviup tungaanut aqqusineq politiit ullumi nalinginnaq ingerlavigeqqunagu assersorpaat. Sissap killingani immami inuup toqungasup timaanik nassaartoqarsimasoq politiit ualeq manna uppernarsarpaat. Misissuinerli aatsaat aallartimmat politiit annerusumik oqaaseqarsinnaaginnarput. Pisorli pillugu kingusinnerusukkut tusagassiorfinnut nalunaaruteqartoqassasoq neriorsuipput. Taavalu qulequtarisarput. Nunarsuarmi sorsuttoqarnera aningaasanik nalikinnerulersitsivoq, tamannalu aamma nunatsinni sutigut tamatigut malunniuppoq. Ikummatissamik nutaamik peqalersimanitta akisunerusup kingunerisaanik ilaatigut patsiseqartumik akit qaffakkiartornerat massakkut malugisinnaavarput. Ilaatigut aamma nerisassanut assartuinermut, ineqarnermut, kiassarnermut innaallagissamullu aki agguaqatigiissillugit qaffannerat naatsorsuinermut ilaapput. Coronap ajornartoortitsinera russillu Ukrainemut saassussinerat nunarsuarmi ukiuni kingullerni aningaasaqarnermut kinguneqarput. Nunani allani aki qaffakkiartorput. Nioqqutissallu eqqussukkagut nunanit allaneersuugajupput. Aningaasanik inatsisissatut siunnersuut unammilligassaqarfiusoq annertuumik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup aningaasanut inatsisissatut siunnersuut saqqummiukkamiuk aki qaffassimanera ima nassuiaateqarfigai. Akit qaffakkiartupiloornerat malugileqqavarput, nunarsuup sinnerani malugineqarsimasoq uagut kingulliusuusilluta massakkut malugilerparput. 2024 2,2 procentimik qaffassimariarluni maanna 3,6 procentimut naatsorsorneqartoq, taanna unammilligassanik tunniussivoq annertuumik. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni inuuniarnerup akisunerulernera amerlanernit malugineqarsimassaaq Nuummilu naapitatta ulluinnaanut aamma sunniuteqarpoq. Ulluinnarni nioqqutissat pisariaqartinneqartut akitsorranneri arajutsisimaneqanngillat. Malunnartorujussuuvoq ulluinnatsinni akit assigiinngitsut tungaatigut qaffakkaluttuinnartut soorlu ineqarnermut, nerisaqarnermut tunngasut. Sutigut tamatigut ila ingasaasinnaapput naatsitan makkulu ulluinnarni atortut ingammik aamma kaffisorluni. Tamakkorpassuit akisunerulerneri malunnartorujorujussuuvoq. Oqarsinnaavunga immaqa sutigut tamatigut tamarmik akitsorput. Inuuniarneq soorunami ilai artorsarnerulerpasipput, ilai akissarsiakkaaneri malunnarpallaaratik. Pisiassat allallu akitsorneri peqqutigalugit naapitatta aningaasaatimik qanoq atornissaa eqqarsaatiginerusalerpaat. Soorunami eqqarsarnarpoq ulluinnarni aamma qanoq ittut tassami ineriaaseq eqqarsaatigissagaanni aningaasat qanoq atissanerlugit unammillernarpoq. Assersuutigalugu immaqa 500 kroner nalinganut imaluunniit tamatta nalaanut pisiniaraanni ila annikitsuaraararsuarmik pisiaqartarpugut. Taava akisunerujussuit malugisinnaasarpagut taakkuunatigut. Akillu taamaatsillugit akikinnerit ujartorneqalerput. Neqeroorutini ujarliinnaavinneq angusalernikuuara massakkut soorlu neqeroorutini ujartuinnaavinneq. Tassa akikinnersiortariaqartarpugut puuluki neqi tamakku peqqinnanngitsut ila soorlu orsulerujussuit tamakku akikilligaangatalu pisiarinerusariaqalertarpagut massakkut. Aningaasat eqqarsaatigeqqissaarnarpoq qanoq atissanerlugit soorlu ila qaamanaallugu nerisassaqassagutta, akissaqassagutta soorlu taakkua. Sineriammiullu aamma puigorneqanngillat. Assersuutigalugu Nuummiikkatta akikillisani uagut iluatassinnaavagut, kisianni sineriammiit nalunngilara akisoorujussuarmik pisiassaqartartut. Pisiassataallu aamma amerlavallaaratik tassami sineriammiittut. Maani Nuummi oqarsinnaavunga iluatilluta. Maanna nunani allani pisunut saassaagut. Israelimiut Gazami napparsimavimmut ippassaq qaartartumeerisut uani takusinnaavarsi. الآن، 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 خليك، خليك. يا الله، راح. Qaartartumeerisoqareersorlu. راح الدفاع المدني، قتلوا الناس. Tusagassiortut annaassiniartartullu pisoqarfimmut aggipallareersullu Israelimiut sakkutuui qaartartumeereqqipput. Inuit 20 toqutaasut taakkunanilu tusagassiortut tallimat toqutaasut Gazami peqqissutsimut oqartussat paasissutissiipput. يعني ما حدث اليوم داخل مجمع ناصر الطبي مجزرة إسرائيلية. Naserip napparsimaviani pisoq tusagassiortunik toqoraaneruvoq amiilaarnartoq. زملاء، حتى اللحظة أقول. Tusagassiortullu toqutaasup qatanngutaa ima oqarpoq. لن تتوقف كاميرا حسام ولا كاميرا محمد سلامة ولا كاميرا معاذ. Naserip napparsimmavianiiginnassaagut, assiliissutigut qaminnavianngilagut, pissutsit piviusut takutikkunnaarnavianngilagut, toqutaasut kisitsisaannaanngillat, pissutsilli piviusut pillugit oqariartortuupput, aqqullu atugaat ingerlatiinnassavarput. دوما هؤلاء هم الذين استشهدوا. Naserip napparsimavianut qaartartumeerilluni toqutsinerit Naalagaaffit Peqatigiit qullersaata Antonio Guterresip To avoid the massive death and destruction. sakkortuumik isornartorsiorpai. Israelip ministeriunerata משטר הטרור החות'י. Benjamin Netanyahup oqaatigaa napparsimavimmi pisoq kukkunerusoq susoqarsimaneralu sakkutuunit sukumiisumik misissorneqassasoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi tamanut saqqummiunneqaqqammersumi Ittoqqortoormiini mittarfiliornissamut aningaasaliisoqarsimannginnera Inatsisartuni ilaasortap pakatsissutigaa. Ittoqqortoormiini mittarfissap sananeqarnissaa Siumumiit aalajangiussimaneqartoq Inatsisartunut ilaasortaq Lars Poulsen tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Nunatta kangia. Ittoqqortoormiit nunatta sinneranut, tassa inuiaqatigiinnut tamanut aningaasaqarnikkut qaninnerusumillu ataqatigiilersinneqarnissaata qulakkeerneqarnissaa matumani pineqartoq tunngavilersuutigineqarpoq. Ilanngullugu eqqaavaa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allassimasoq Tasiilami Ittoqqortoormiinilu mittarfiliortoqarnissaa. Tamannali 2026-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi ilanngunneqarsimanngitsoq. Isumaqarpunga piaartumik. Ittoqqortoormiini mittarfissaq illoqarfiup inuussutissarsiornikkut ineriartorneranut iluaqutaassasoq Lars Poulsen isumaqarpoq. Isumaqaratta tassa Ittoqqortoormiini mittarfik mittarfiinnaanngitsoq. Piffimmi inuussutissarsiornikkut ineriartornermi annertoorujussuarmik kivitsisussaammat. Aamma misissuisimanerat takutimmassuk mittarfiup nammineq akilersinnaassusaa pitsaasumik inissisimasoq. Kiisalu Kalaallit Nunatsinni ataqatigiissumik ineriartorneq pissappat aamma Ittoqqortoormiit mittarfittaarneratigut nunatsinnut ataqatigiissusussaalluni. Ittoqqortoormiini innuttaasut ukiuni qulini kingullerni hunnorujunik ikileriarsimapput. 2015-imi 426-riarlutik ukioq manna januaarip aallaqqaataani 325-innanngorsimapput. Kapisillit eqqaanni kapisilinniarnissamut akuersissuteqaraanni kapisilinniartoqarsinnaasoq Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Piniarnermullu Nakkutilliisoqarfiup eqqaasissutigaa. Aalisarnermut akuersissummik qinnuteqartoqarsinnaavoq. Qinnuteqartoq nunatsinni inuit allattorsimaffiannut nalunaarsimassaaq kapisilinniarnissamullu akuersissuteqassalluni. Kapisillit eqqaanni nunatsinni najugallit kapisilinniarnissaannut pisinnaatinneqarput. Pisarineqartullu nammineq pissatut pisarineqarsimasuussallutik. Inuussutissarsiornermut tunngasunik ilinniagalinnut allagartartaartitsiniartarneq paatsuungassutaasareersorlu ilinniartunut ilinniakkaminnut atatillugu Danmarkimut atuagarsortitaajartortarsimasunut nunatsinnilu suliffimmik misiliiartortarsimasunut allagartartaartitsisarneq maanna inissippoq. Ippassarlu aggustip 25-anni ulloq pingaaruteqartoq malunnartinniarneqarpoq. Ilinniartummi ilinniakkaminnik naammassinnillutik allagartartaartinneqarnerat Hans Egedep illuani nalliuttorsiutigineqarpoq. Ilinniartut pineqartut datateknikeritut, flymekanikkeritut, entreprenør maskinmekanikeritullu inuussutissarsiornermi ilinniagalittut naammassipput. Qanorlu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.